Danzɔ na ame sia ame teƒe sia teƒe yi ke nèle nu sia nu yi ke wɔm nèlea, eye danzɔ be míate ɖe míaƒe nukpɔmɔ yi ke míena ŋkɔe be Pan Africa ye wɔna yi ke míede tome yi ke ame sia ame nya kpɔe ko be dumenyo mezu aƒe ƒe gamee de. Eyawoe nye nu yiwo ke yome tim míele. Metɔ eɖem Kwame Akɔso, Ɖɔkta Kagbo Kumɔdzi Midawo ele mía gbɔ nɔ ge gba aɖo atsyɔ ne wɔnawo ye Ɖɔkta Dza Kofi le ŋɖeka eve aɖewo me kɔ ge na mí ye nenema kee egbea míe nu ƒo ge tso míaƒe drekukuwo ŋuti. Nukawo míekpɔna le drekuku me ye nuka wòfia? Eya da azɔ be madze nye wɔnawo gɔme kple míaƒe drekukuwo ye medo ŋgɔ gblɔ be nenye be edrekukue nye nuyiwo ke nya ame nya nyuie be Yehowa Mawu aɖe wò ɖie fia mí gblɔ be afɔ ɖe ɖee wòle be nàɖe. Gaƒoƒo ya me nèɖua nuyi wɔm nèlea, eƒe mɔe nye yi, eya tom nèlea womewɔe o, eyae wɔm nèlea, nuye gbɔ ava dzɔ nye ya. Nenye be nèku dre ye nèkpɔ be avɔ, avɔ yi ke mía nɔwo tana alo avɔ yi míeda le abɔ, ne ku dre ko eva ke ɖe avɔ ŋuti gbogbo akpɔ be tetekpɔ aɖe le ŋgɔ hegbɔna. Tetekpɔ ye wònye, ele ŋgɔ gbɔna. Ate ŋu anye be ƒome nanewo yi ke dzɔdzɔm. Nyemedi mayi ɖe teƒe ma vɔ medi mana nanya kpɔe ko be ne kpɔ avɔ le drekuku ma menye nudeamedzi o. Vɔ dzidzɔnya ye le ŋutinye be ne ku dre ye wòzu be nèle avɔ tam alo nèle avɔ dam la bɔa, akpɔ be wò nunyonamea ele amedzro aɖe ƒe asi me. Nui Yehowa Mawu ɖeɖem le fiafiam gaƒoƒo ma me ko nye be ame sia ame yi ke nye amedzro aɖe yi ke ate ɖe ŋutiwòa, ele be nàxɔe kple akpedada, nàxɔe kple dzidzɔ, nàtsɔ beléle tɔxɛ aɖe ne ame ma. Ɖewomahĩ ame mae gbɔ ava ɖe wò kɔtiwo me. Medi be made dzesi nu ɖeka eve aɖewo le drekuku me be nenye be míkpɔ nu yiwo woa, wòanye nusɔsrɔ̃ be ne kpɔ nu yiwo ele be nànya be nu ye wònye. Enu yiwo nàkpɔ le drekuku me na agbe didi ame ye nye eƒu, eƒu, enuka eblutɔ be ɖompe. Ɖompe. Aŋlɔ aleke mi wɔe? Eyi koe ma eƒu. Eƒu. Aha. Ne kpɔ ƒu, eƒu xoxo yi ke aɖukpo dzi ƒu loo, eƒu yi ke ame aɖe ɖu va ke ɖe ƒuwo ŋuti gbogbo alo ne kpɔ elã yi ke mi yɔ be klo. Ne kpɔ nu eve ma woawoe nye nu yi ke na agbe didi kple nyuie. Nyuie, wò gãnyenye kple wò agbe didia eku ɖe numɔwo ŋuti ne ele numɔwo kpɔm le edrɔ me. Ta nenye be ame aɖe gblɔ na be yeku drɔ kpɔ klo le dre me alo wòkpɔ ƒu le dre mea, agbe didi kpɔm nèle na amea. Eye nenema kee medi be mana míaƒo nu tso mía nɔ yi ke dzi o. Nenye be nèku dre ye ko nekpɔ nyɔnu yi dzi o. Menye be ame yi ke le wò nyem o. Ame yi dzi o, ame yi dzi o ŋutɔŋutɔŋutɔ. Ne èkpɔ ame ma le dre mea, ye nye wò aklama, wò laki. Àkpɔ be gaƒoƒo ma mea, yayra tɔxɛ aɖe le dziwò. Nu sia nu yi ke wɔm wòle o, ne nya kpɔe de dzesi be ame mae tututu ye dzi wòa, ko nakpɔ be gaƒoƒo ma mea, yayra tɔxɛ aɖe le dziwò. Nu sia nu yi ke wɔm nèle gaƒoƒo ma me, edzi yi ge. Enu ma ta nye ame nɔ gbɔgblɔm zi geɖe be, Míawo ame yiwo vevietɔ ɖetugbuiwo míeva dugãwo me agblẽ mía dziɖawo ɖe kɔƒewo me, atsɔ ame aɖe tɔ ava ko wɔ to. Wò amegã, wò dɔmegã srɔ̃ nanɔ dzigbezã ɖum, nàƒle nu gbogbo ava nɛ. Wò sɔfoɔ, esrɔ̃, wò sɔfɔ mami nanɔ dzigbezã ɖum, nàva ƒle nu gbogbowo nɛ. Wò nɔ, nyɔnu ye dziwò nanɔ aƒeme, 1 million nakɔ nɛ kura wòanɔ ŋu ɖe. Yehowa Mawu metsɔ ga ke o. Ne ku dre, ne kpɔ nyɔnu ye dziwò le edre ma, yayra tɔxɛ wònye. Ta wò amee le se ma ne toli na ne nàsee. Vɔ ne ku dre ye kpɔ be nyɔnu ye dziwò ku la lɔ̃ ma, enu ye wòfie nye be wò kesinɔnuwo katã le asiwò. Ewɔ ameti bliboa ƒete wò agbenɔnɔ ƒe nuwuwua egbɔ. Medie makɔ ŋuti keŋ. Ne ku dre nyɔnu ye dziwò, ne kpɔe la lɔ̃ ma, yayra wònye. Mele bɔbɔe be nakpɔ wò dzi la nyɔnu ye dziwò la lɔ̃ me. Ne kpɔea, ke nakpɔ be gaƒoƒo ebe le nɛ. Yayra aɖe ye le dzi. Vɔa ne vevesese le nyɔnu ye dziwò me le wò kɔƒe me, ède fetsu biɖabiɖa le dugãwo me le yiyim le akɔ ɖom, enuyiwo dze nanɔ wɔm, wò ŋutsu, enyɔnu ɖɔli ge gbe zi etɔ̃ zi ene, nakɔ just 1 million aɖo ɖa nɔ wò. Imagine be wò mother nanɔ village ko naɖo 1 million ɖe, wòase bobo ye vie be ne wokɔ ga vɛ nɛ, kpɔ dzidzɔ yi ke nanyi nɔ ge la. But we don't do that. Edre kuku ne kpɔ nɔ wò le dre ma menye ne kpɔe wò le dre me ko nakpɔ be yayra wònye. Mele bɔbɔe be nakpɔe o. Vɔ ne kpɔ nɔ wò ye wòku le dre mea, enu ye dzɔ nye be wò kesinɔnu yiwo katã le asiwò kple wò ameti blibo wò agbea enu wui ma. Megblɔ do ŋgɔ hava yi hã be etsi nye nane yi ke menyo be nakpɔ le edre kuku me o. Tɔsisi o, esi o, menyo be nakpɔ le dre kuku me o. Vevietɔ ne nye ŋutsu, ɖekakpui ale yɔ nye gbe fɔfɔ me. Enu yoyom kekekekeŋ megbe meva kɔkɔ la, eko be ye ku dre ye no ku shi va yi shi le ƒe yina le ge ku ye srɔ. Ewa eme be hee, emegbe be fo. Ewò kple srɔ̃wòa problem aɖe li. Ne me solve problem oa, srɔ̃wò le wò gbe ge. Problema menye srɔ̃wò gbɔ tso ewòe. Ebe nyateƒee. Ebe 6 months enye ya. Eme bia be ya mele teƒe ma. Ne wò sɔfoa me nyoa, egblɔ be wòɖi. Wòɖi, wòɖi, se ŋkɔ. Ŋutsu, menyo be nànɔ tsi kpɔm o. Ne le nu ma kpɔm, ele afɔ baɖa aɖe ɖem. Solve problem kple srɔ̃wò. Agbeka didia, ame ŋutɔe he nɛ. Nye ame tɔ eɖem Kwame Akɔso. Eyi de azɔ be mana mɔ papa mi ɖa wo nɔ va yi ɖe wo wɔnawo dzi. Vɔa ame yiwo ke ƒe agbagbadzedze wɔe be míete vana teƒe ya bɔbɔe gatrɔ dzoa, woawoe nye ame yiwo ke le tsi ƒom abɔta na mí kple míaƒe mobile money. Yehowa Mawu neyra wò. Wò hã dze agba be wò wɔna nɔ mɔwɔ me. Míaƒe ekaƒodzesiwo nye 0243 0243 408086 0243 408086. Eyae nye míaƒe mobile money line nyuia. Mègayɔ line ye nava nɔ dre kuku ƒe gɔmeɖeɖe me o. Ame.